Үҥкүү сахаларга былыр-былыргыттан сиэргэ-туомҥа иҥэн кэлбитэ. Үҥкүү үҥэбин диэн тылтан төрүттээх. Оттон былыргы киһи айыыларга, тулалыыр айылҕаҕа, сир-дойду иччилэригэр үҥэрэ-сүктэрэ, көрдөһөрө олоҕу кытта ситимнээх. Сергей Афанасьевич балачча сааһыран баран, кэрэ-бэлиэ үҥкүүлэри утуу-субуу туруортаабыта. Ол иннигэр үҥкүү өйдөбүллэрин поэмаларыгар, тойугар, олоҥхотугар күүскэ киллэрбитэ. Сергей Сибиэрэп саха сыанаҕа толоруллар үҥкүүлэрин, саха үҥкүүтүн төрүтүн, кини сүрүн хамсаныыларын айбыта. Хаамыылар, көтүүлэр, ойуулар, сүгүрүйүүлэр, күөттэһиилэр, уруйдааһыннар араас көрүҥнэрин таҥалай үктээһини. Мелодиятын бэйэтэ айан, музыканнарга сүрүн тематын бэйэтэ ыллаан, этэн биэрэн, музыкатын тутулун олоччу бэйэтэ оҥорон, айар үлэ сөҕүмэр талаан олус уустук, дьикти көстүүтүн көрдөрбүтэ. Москубаҕа Игорь Моисеев салайааччылаах үҥкүү СССР государственнай ансаамбыла кини сэттэ үҥкүүтүн суруйан хаалларбыта. Саха итэҕэлин кытта ситимнээх отуттан тахса үҥкүүлээх. Сергей Афанасьевич үҥкүүлэри айар дьоҕурун чыпчаалынан 1905 сыллаахха туруорбут оһуорун үҥкүүтэ буолар. Номохтон төрүттээх, итэҕэлтэн ситимнээх, дириҥ философиялаах, ис күүстээх күүстээх үҥкүү. Оһуор үҥкүү хайдах оҥоһуллубутун туһунан үс номоҕу ахталлар. Бастакы номох. 19 үйэ ортотун саҕана Ыаттаҕа Тураҥнаах диэн сиргэ Чыпчаххай эмээхсин диэн удаҕан олорбута үһү. Бу эмээхсин Мэниилэй диэн аатырбыт сүүрүк, быһый, тоҕус аты кэккэлэһиннэри туруоран баран буурдуур, Балтараа саһаан үрдүктээх оҕонньордоох эбит. Ол оҕонньор эрдэ эдэр сааһыгар өлөн хаалбыт. Кинилэр Оһуор Туос диэн ааттаах соҕотох кыыстаахтар. Бу кыыс ахсынньы саҕана улаханнык ыалдьан өлөн хаалбыт. Дьоннор бу оҕону ийэтэ чыпчаххайдаа эмээххин Лаҥха удаҕаны кытта хатыһаары, иирсээри алҕас төрөппүт оҕотун сүрэҕин быатын быһа тардан өлөрбүт дииллэрэ. Эмээхсин оҕотун олус аһыйан, ыһыахха хостотон баран тилиннэрэр үҥкүү хамсаныыларын көрдөрөр эбит. Уонна миигин үтүктэн иһиҥ диэбит. Ол үҥкүүнү оһуор үҥкүүтэ диэн ааттыыр эбиттэр. Иккис номох. Былыр абыычайдаахтары эбитэ үһү. Кэргэннэниэхтээх уол төрөппүттэрин эбэтэр доҕотторун кытары кэргэн ылыахтаах кыыһын төрөппүттэрин иннигэр оһуор үҥкүүтүн кыыс сиэтигэр үҥкүүлүөхтээх эбит. Үһүс номох. Сергей Афанасьевич этэринэн, оһуор үҥкүүтүн үөскээһинэ маннык эбит. 19 үйэ саҕаланыытыгар Түбэй Дьаархан нэһилиэгэр ойуун уонна удаҕан олорбуттар. Соҕотох кыраһыабай кыыстаах эбиттэр. Төрөппүттэрэ кыыстарын кэргэн булан биэрбиттэр. Ол гынан баран кыыстара атын уолу таптаабыт. Ийэ кыыһын бэйэтин тылын иһитиннэрээри түөһүттэн сүрэх көрүҥнээх үрүҥ көмүс илин кэбиһэрин туура тардан ылбыт. Кыыс ийэтин быһыытыттан куттаан, хомойон эмискэ өлөн хаалбыт. Ийэ уонна аҕа үс сылы быһа тапталлаах кыыстарыгар анаан ыһыах аайы үҥкүү үҥкүүлэтэллэр эбит. Ол үҥкүүгэ сэттэ кыыс, сэттэ уол үҥкүүлүүр эбиттэр. Үҥкүүһүттэр кыыс өлүгүн тутан бараннар, Ойуун уонна удаҕан хамсаныыларын үтүктэллэр эбит. Итинник гынан кыыс төрөппүттэрэ кыыстарын тилиннэрэ сатыыллара. Сергей Афанасьевич аан бастаан көччөх гынан көтүппүт бастакы үҥкүүтэ этэ. Үҥкүүгэ үҥкүүгэ 36 араас хамсаныы баар. Бу түөкэн үҥкүүгэ Сергей Афанасьевич саха олоҕун бары майгытын табан, таҥан сыанаҕа таһаарыахха сөбүн аан бастаан көрдөрбүтэ. Саха сыанаҕа толоруллар үҥкүүлэрин айталааһыҥҥа сүрүн хайысха сис тускул буолбута. Оһуор үҥкүүтүн таҥаһын симэҕин чалбаанынан килэччи нууска оҥотторбута. Хомустарын Сыҥырыа Баһылай, Батаак Уус, Килэччин Уус оҥорбуттара. Үҥкүү көстүүмнэрин Сунтаар истэнньэҥнэрэ тикпиттэрэ. 1957 сыллаахха Һунтаарга эдэр ыччат бастакы республиканскай фестиваля улууска буолбута. Нэһилиэктэртэн эдэр ыччаттар кыттыыны ылбыттара. Фестиваль түмүгүнэн 30 үчүгэй нүөмэри республиканскай көрүүгэ талбыттара. 1957 сыл ыам ыйыттан Сергей Афанасьевич салайааччылаах дьарыктанан барбыттара. Ол курдук ырыа-үҥкүү ансаамбыла тэриллэн, Сергей Афанасьевич тыыннааҕар Элгээйи сопхуос ырыатын-үҥкүүтүн ансаамбыла диэн анал ааттаммыта. Бэс ыйыгар 1957 сыллаахха Дьокуускайга бастакы республиканскай эдэр ыччат фестивалыгар кыттан бастакы степеннээх дипломунан наҕараадаламмыта уонна Москваҕа аан дойду ыччатын уонна студеннарын алтыс фестивалыгар барарга быһаарыы тахсыбыта. Москваҕа үҥкүүнү сэттэ мүнүүтэҕэ диэри быһан кылгатан кэбиспиттэрэ. Фестиваль аһыллыытыгар хойутаан тиийэн, күрэхтэһиигэ кыттыбакка, жюри быһаарыытынан оһуор үҥкүүтүн Москва олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар концерта көрдөрүҥ диэбиттэр. Хайа куоракка үктэниэхтэриттэн төннүөхтэригэр диэри Москва иһигэр байыаннай чаас кулуубугар Ильич аатынан собуотка, Горькай аатынан пааркаҕа, Сийиэс дыбарыаһыгар, кулууптарга уонча сиргэ үҥкүүлээбиттэр. Саха ыччаттара Сойуус тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка тиийэн үҥкүүлүөхтэрэ диэн ким түһээн баттатыай уонна этиэн сөп этэй? Ону баара олох үөрэҕэ суох, тыа баһын оҕонньоро сатаан саатар сатаан суруйбат, аахпат, биир да букваны билбэт киһи Сергей Афанасьевич Зверев улуу өҥөтө, үтүөтэ муҥура суох. Бу туһунан «Якутяне в Москве» диэн төбөлөөх иһитиннэрии бэчээттэммитэ. Онно этиллэр: «Танцевальная группа делегатов Якутской АССР, находящаяся сейчас в Москве на Всемирном фестивале молодежи и студентов, с успехом выступила на заводах «Прожектор» имени Ильича и в парке имени Горького. Встретилась делегация и с посланцами Бельгии, Франции, Норвегии, Швейцарии, Венгрии. Оһуор үҥкүүтэ Москва куорат элбэх театрдарыгар болуоссаттарыгар ситиһиилээхтик көрдөрүллүбүтүн «Вечерняя Москва» хаһыакка үрдүктүк хайҕаан хаһыакка суруйбуттара. Кулун тутар сүүрбэ алтыс күнүгэр киэһэ алта чаастан Кремлээҕи съезтэр дыбарыастарыгар концерт биэрбиттэрэ. Сарсыныгар сүүрбэ сэттискэ сэттэ чаастан аатырбыт кулун тутардааҕы партия киин кэмитиэтин пленумун кыттыылаахтарыгар улахан концертка кыттар чиэскэ тиксибиттэрэ. Ити икки улахан концертарга Сергей Афанасьевич сыанаҕа Сыана иннигэр тахсан соҕотоҕун сахалыы тойук туойбутун дыбарыас улахан саалата уһун уһун удохсун ытыс тыаһынан уруйдаабыта-айхаллаабыта. Оһуор үҥкүүтүн Сергей Афанасьевич Зверев түөрт төгүл саҥаттан саҥа туруортуу сылдьыбыт. 1905 сыллаахха, 1959, 1964, 1967 сылларга. 1959 сыллаахха оһуор үҥкүүтэ эмиэ ыҥырыллан иккиһин сылдьыбыта Москваҕа. 1965 сылга Иркутскайга саха литературатын искусствотын күннэригэр эмиэ бара сылдьыбыта. Үҥкүү дьон-сэргэ киэҥ биһирэбилин, хайҕабылын ылбыта. Саха норуотун үҥкүүтүн сайыннарыыга уонна пропагандалааһыҥҥа улахан суолталаммыта. Сергей Афанасьевич Зверев ансаамбылын кыттыылаахтарын ахтыытыттан да көрдөххө, саха норуотун биир улуу киһитэ киһиэхэ киһилии сыһыанын, өйдөөҕүн, инникини өтө көрөрүн, үлэһитин сөҕөҕүн. Саха норуота омук быһыытынан бэйэтэ тыллаах-өстөөх, ырыалаах-үҥкүүлээх, тойуктаах, фольклордаах, культуралаах омук буоларбытын көрдөрбүт үтүөлээх. Туппукка дук диримни сиэтистэ.